Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau Mehefin 2018 haen uwch 11 cwestiwn 12 ar gyfathiant. Felly, dyma'r cwestiwn yn y diagramau isod, dim ond 2 bar o drionglau sy'n bendant yn gyfath. Hynny yw congruent hwnna'n Saesneg. Nodwch y 2 bar am mhob achos nodwch yr amod cyfathiant. Felly meddwl am hyn ar yma, gyda ni 8 triongl. Beth yw cyfath yn golygu? Wel, mae 2 ffigur geometrigol yn gyfath os ydynt yn union yr un fath o ran siap a maint. Hynny yw cyd-daron union wrth ei osod ar ben ei gilydd. Am hwnny'n golygu cylchdroi neu adlewyrchiad hefyd. Felly gwmws yr un siap. Beth yw'r amodau? Rhaid i'r trionglau cyfath fod naill llai, gyda 3 ochr cyfatebol yn hafel i'w gilydd, SSS, side, side, side yn Saesneg, neu 2 ongl ac 1 ochr cyfatebol yn hafel i'w gilydd. Felly unrhyw 2 ongl, wel chi'n gallu gweithio'r trydydd mas ta beth, ac unrhyw ochr yn sefydlu y 2 driongl yn hafal, SAA, side angle angle. Wedyn 2 ochr cyfatebol a'r ongl ryngddynt, am hwnna'n bwysig, yn hafal i'w gilydd. A yr un ola, ongl sgwar, hypotenuse ac ochr arall. A RHS yw hwnna, right angle hypotenuse side. Felly, ni wedi penderfynu beth yw gyfath, pendant, felly 2 bar o drionglau sy'n bendant yn gyfath. Felly, mas o'r 8 hyn, ni angen dod o hyd i 2 bar. So, drychwn ni ar yr amodau i gyd i ddechrau. I ddechrau bant, nawn ni edrych ar 3 ochr cyfatebol yn hafel i'w gilydd. Felly, mae gyda ni, yn yr un cynta, 2 ochr ag ongl, 3 ongl, 2 ochr ag ongl, 2 ochr, a 2 ochr. Felly, ni'n edrych ar D a E. Ni cylcho'r yna i gynta i weld os yn nhw'n mynd i fod yn gyfath ei gilydd. A ni'n gallu marco arnyn nhw nawr. Ni'n gallu gweld bod yr 3.9 yn y 2. Felly marco'r ochr yna. Mae'r 5.1, mae'r 4.4 yn hafel yn y 2. A mae'r 5.1 yn hafel yn y 2. Ni hefyd yn gallu cylchdroi siap E i weld os yw e'n gallu cael ei arosod ar D. A odi, mae'r 3.9, mae'r 4.4, mae'r 5.1. Gallai fe hefyd fod yn cael ei adlewyrchu felly'r ffordd arall rownd, a bydde fe dal yn gyfath, y 2 driongl yna yn gyfath a'i gilydd. Felly ni'n gallu ysgrifennu yn yr brawddau gyntaf, mae'r triongl D yn gyfath a'r triongl E, a'r amod cyfathiant oedd ochr yn cyfateb i'w gilydd SSS, side, side, side. Felly ni wedi gwneud hwnna, edrych ar yr ail amod, oedd ni 2 ongl ac 1 ochr cyfatebol yn hafel i'w gilydd. Does dim un o'r rei, mae hwnna'n 2 ongl, hwnna 2 ongl, 1 ongl sydd gyda bob un o'r lleill, os nag yw'r 2 hyn ni wedi penderfynu ar sy'n gyfath ta beth. Felly na, does dim trionglau a dim ond 2 ongl gyda ni yn ein restr. Ewn ni ongl sgwar, ewn ni'r un ola nawr, ongl sgwar, hypotenuse ac ochr gwahanol, felly'r RHS, right angle hypotenuse side. Wel, does dim ongl sgwar gyda ni yn unrhyw un o'r triongl yma. Felly, ewn ni mlaen i'r un arall. Felly, 2 ochr cyfatebol a'r ongl ryngddyn nhw'n yn hafel iddi gilydd. So, 1 ongl a 2 ochr sy'n o gwmpas yr ongl. Felly, mae gyda ni fan hyn 2 ochr a'r ongl ryngddyn nhw. Mae gyda ni 2 ochr
ongl sydd ddim rhyngddyn nhw. Mae gyda ni 2 ochr a ongl sydd ddim rhyngddyn nhw, a mae 2 ochr gyda ni a ongl rhyngddyn nhw. Felly ni'n mynd i edrych ar A G, y ddau yna. Nesa, felly A a G, edrych ar beth sy'n gyfateb i'w gilydd. Mae'r 3.9 yn y ddau. Mae'r 85 gradd dyn ni nesa, a wedyn mae'r 4.4 yn cyfateb i'w gilydd. A ni'n gallu cylchdroi G i weld bod e'n edrych fel siap A. Mae'r 3.9, 85 yn y canol a 4.4. Felly ni'n gallu dweud bod triongl A yn gyfath gyda triongl G, a'r amod yw yma ochr gyda ni, mae'r ongl rhwng y ddau ochr, felly SAS, side angle side. Felly ni wedi dod ar hyd 2 bar, oedd E a D dyn ni, a mae A a G dyn ni. Wel, beth am y lleill den? Fi'n gwybod ni gen i'n ateb y cwestiwn. Ni wedi dod o hyd i'r 2 bar oedd angen, ond am funed, dewch i edrych ar y lleill. Pam ddim yr B a H? B a H. Mae'r ongle yn cyfateb, ond ydyn nhw yn mynd i fod yn gallu fod ar ben ei gilydd, yn gallu cael ei arosod ar ben ei gilydd. Os cylch drown i siap H, ni'n gweld bod yr ongle yn y llefydd iawn. Ond, fel mae'r cwestiwn yn dweud, nid yw'r diagramau wedi lluniadu wrth yr raddfa, felly gallwn ni gael 60 yma a'r ongle yr ochrau yn hirach na y triongl gwreiddiol. A siapau cyflun sydd â onglau cyfatebol yn hafal i'w gilydd. Felly, os gosodwn ni sail yr un cynta, yr B yma yn 5 cm, a mesur yr onglau, gosod yr onglau mewn, defnyddio reol sain i ddarganfod yr ochrau eraill, a ni'n cael 4.5 a 4.8. Mae'r onglau weddol agos iddi gilydd. Felly mae'r ochrau yn mynd i fod yn weddol agos iddi gilydd. Ond sef fi'n dwblu'r sail a cael 10 cm ar y gwylod a defnyddio reol sain eto, mae gyda ni triongl dwywaith yr ochrau dwywaith y maint gyda'r un ongle. Felly dyw y ffaith bod y triongl yn cyfateb i'w gilydd ddim yn dynodi siapau cyfath. Felly siapau cyfun sydd ar onglau cyfatebol yn hafal a'r ochrau cyfatebol mewn cymhareb a'i gilydd, fel yr un o'n i wedi creu y dwywaith, yr ochrau dwywaith y maint, ffactor graddfa 2. A mewn geiriau eraill, mae yna nifer anfeidrol o drionglau gwahanol gallwn nhw lluniadu gyda'r onglau yna. Wedyn beth am C ac F? C a 2 ochr a 1 ongl, ond mae fe ddim rhwng y 2 ochr. Cofiwch, nid yw'r diagramau wedi lluniadu wrth raddfa. Felly ni'n edrych ar y 2 yma, a eto ni'n gallu troi siap F i gyfateb a siap C. Felly pam maen nhw'n edrych fel bod nhw'n llefydd iawn, ond pam nad yw'r rhain yn gyfathau gilydd. Wel, dewch i ni drio lluniadu triongl C. Felly, gosod y linell 4.4 ar y gwylod, mesur yr ongl 55 gradd, cofiwch ni gyda'n wedi lluniadu wrth raddfa, a wedyn ni moyn 3.9 yn mynd o'r pwynt yma i gyffwrdd y linell sy'n dod o'r 55. Os cymerwch chi cwmpas a mesur 3.9 gyda pensel, gallwch chi weld bod chi'n mynd i groesi y linell yma mewn 2 le. Felly ni'n gallu cael 2 driongl gyda 3.9 fel yr ochr arall. Felly dyw'r siapau yna ddim yn gyfath. Ni'n gallu cael 2 driongl gwahanol gyda'r mesurau yma.
A'r un peth am y rai eraill. Felly, os nad yw'r ongl rhwng y ddau ochr, dyn nhw ddim yn orfodol yn gyfath. A beth os gyda ni ongl sgwâr, hypotenuse ac unrhyw ochr arall? Dyw'r ongl sgwâr ddim rhwng y ddau linell ni'n gwybod. Fel i'r hypotenuse gyferbyn, yr ongl sgwâr a un o'r ochrau. Felly, dyn ni'n gallu lluniadu'r siap yma mewn dim ond un ffordd. Pam mae hwn yn gweithio os bydde fe yn y rhestr ni? Ydw i'n gallu llunio y triongl yma mewn dim ond un ffordd. Felly, dewch i ni drio. Llunio'r ochr sydd ddim yn hypotenuse gyntaf, felly'r 5 ar draws. C ag A dyn ni. Gosod yr ongl sgwâr yn y pwynt A mestyn y linell. So, felly mae ongl sgwâr yn ni fyna a'n mynd wneud y linell o'r hir a ni'n gallu. Nawr, o'r ochr arall, ni angen gosod mewn yr hypotenuse. Felly mae'r 5 dyn ni, mae A dyn ni. Ni ddim yn gwybod pa mor hir yw hwnna. Ni angen gosod hypotenuse yma sy'n 13 cm. Lluniwch hypotenuse a rhoddir i chi i gwrdd gyda'r ail linell a defnyddiwch gwmpas. Felly ni'n mynd i gosod y pwynt mewn yn C a mesur arc 13 cm a ni'n gweld yw hwnna ond yn cwrdd ar linell unwaith. Felly dyna'n 13 cm ni. Bydde fe ddim yn cwrdd eto, felly dim ond un lle mae hwnna'n mynd i fynd. Dim ond un sail y posib sydd i'r linell yma. Mae'r hypotenuse yn hirach na'r ochrau eraill, felly bydde'r arc ddim yn croesi'r linell gyferbyn eto. Ni'n gallu gosod wedyn yn y pwynt yna, a mae dyn ni'n triongl ni, a dim ond un ffordd o'n ni'n gallu llunio hwnna, a os ni'n defnyddio Pythagoras, ni'n gallu gweithio mas o'r ochr arall, a mae'r ochr arall yn dod yn 12 cm. Jyst rhywbeth i feddwl am o hwnna ar y ffordd gyda'r cwestiwn yma.